Cerita ini juga atau malam ini juga disiarkan langsung oleh YouTube Kembang Eceng, bisa di subscribe. Sukma Sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan soka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman tua padang panjang. Lir panjang gunung panjang dalam Kebang batik. Menunjukkan siwalan tunggal gebang, menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu, menurunkan purba wisesa purba wayang sekepak wisesa panjang sekian, menghapuskan muda Sarawak, muda Sarawak. Menghibur Siliwesi Raja Wisesa amarah gua masuk yang mainah ini artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa, kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rok sirap kadapuan linggih gemura-gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang gambar nyata nyawa wayang wayang juga dalang-dalang juga ing wayang sukma wayang maring dalang Dalam halulan wayang. Tanda ceraka tanda tasawala kidul mangka batang lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata tua wayang semar baganaya baganaya. Sultan Data Pitana ananging nang pripun ingkang kaekaan dasar nama purwa Eka Sawiki Radiung ngaluwi dasar nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados pertapaan rantu sok kalimat Wikudarona dihadap dia punya orang tua yang bernama Dewa Pembaka, juga nyatanya Aswatama. Yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan mendapat tugas dari Raja Negara Astina untuk menghancurkan para Pandawa lima. Ya, inilah pertapaan Randu Sokalima yang dipimpin pada Wikudarona. Hijaunya dedaunan, gemericik suara air, kicau burung yang saling bersautan menandakan ketentraman, kedamaian pertapaan Randu Sokalima. Orang. Tadi gini. Hah? Tadi. Jangan serem ah. Mana Rama Wiku Barat Raja atau Dewa Kombak namanya kemarin di situ mah? Ada dan ada. Udah hampir seminggu Rama Wiku teh ada di Pertapan Randu Sokalima. Ini teh undangan khusus Raja Negara Astina. Ada Wiku Darona itu memang ada. Udah waktunya Rama. Ada hal yang ingin saya sampaikan di hadapan diri Rama. Siap, siap, siap. Mana anak Rama Aswatama? Kula Aswatama Rama. Kemari dulu kasih. Siap Rama. Buat sama. Hitung aja. Dibilangin orang tua aku Wiku Barat Wajah. Dilebay nih rasanya. Kalau emang Rama benar-benar masa tuanya senang, 7 turunan gak bakal jadi bangsa. Ada apa Wiku Darona? Duduk dulu Rama, duduk dulu. Sama-sama anak Rama Aswatama. Duduk dulu, duduk kasih. Iya, duduk yakin yang Aswatama. Apa Laksana marni anu Menurut cerita adanya di pertapaan Randu Sokalimat, Wikudarona tiada dia punya orang tua Resi Paratwaja, juga yang kedua Bambang Aswatama yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan mendapat perintah kepercayaan dari Raja Astina yang merasa takut negara Astina diambil sehingga menginginkan Pandawa lima gugur. Ditugaskan dari Raja Negara Astina bersuara Wikudarona la la la. Rama terus terang aja Rama ini di pertapaan Randu Sokalima bukan berarti Wikudarona yang ngundang, tapi Rama Wiku teh tamu kehormatan, tamu agung Raja Negara Astina Purwa. Makanya selama ada di pertapaan Ranu Sokalima, menurut Raja Negara Astina, kalau bisa merama jangan apa belangsa. Tuh. Makan yang biasanya di kampung timbang ketemu asal pagi nasi goreng, asal pagi goreng nasi. Selama di pertapaan Ranu Sokalima, Rama baru melek udah telur susu udah dicampur-campur. Rokok juga yang tadinya Rama rokoknya Gudang Garam merah, sekarang udah ganti Marlboro, Marlboro. Saking apa? Saking Rama teh tamu kagungan Raja Negara Singapura. Tuh. Nah, sekarang udah waktunya Rama menjalankan tugas dari Raja Negara Astina. Kalau apa kejadian ini berhasil, tugas dari Raja Negara Astina Rama jalankan secara baik-baik, Rama bakal jadi orang paling kaya ini di alam dunia. Kalau kata Wiku Darona, Rama bakal jadi miliarder. Udah aja ketimbang motor legenda mau buru-buru jual, ganti sama Mercy. Di alam dunia kita mikirin apa lagi ya? Kita nikmatin hidup ini selama kita masih dipercaya sama Yang Maha Kuasa, selama kita masih dikasih umur. Tuh, makan yang tadinya nggak enak ganti sama makan yang enak. Udah zaman dulu Rama belangsa, zaman dulu mah sengsara. Ingat banget Wiku Darona dagang es didorong-dorong waktu masih muda, dagang nasi uduk nggak mau habis, tiba masak 2 liter. Udah daripada sayang itu nasi, sekarang makan nasi uduk, launya nasi uduk, besok ketemu uduk, sebab itu ini kagak habis. Tuh. Ya kalau soal senang kaya mah semuanya juga pengen bro. Cuman yang namanya orang kaya teh ada jalannya. Yang kedua, yang namanya hidup di alam dunia mah ada yang kira-kira kita kagak tahu, yaitu takdir dari Yang Maha Kuasa. Kita manusia boleh berusaha, kita manusia boleh berencana, tapi yang nentuin yang disono Gusti Yang Maha Kuasa. 1000 kali kita pengen kaya, kalau emang nasib kita kecil, nasib kita miskin, mau diapain atuh? Nasib Madonna. Jangan lagi sifatnya rezeki yang belum ada, yang udah ada. Kalau emang nasibnya kecil, yang ada banyak, segitu banyaknya kuat jadi habis. Karena apa? Karena emang takdirnya kudu kecil. Ada aja jalan yang mentak jadi habis. Tugas apa kira-kira? Dulu Rama dulu. Anak Aswatama si macan, si banteng, si singa, si jeger. Siapa yang nyebut si curug? Oh, si Acep. Acep memang menghina terus sama anak paman. Kemarin dia kesal katanya motornya mogok ngabu di Trenggilis. Emang begitu Cep, papan paman sering bilang yang namanya orang susah mah boro-boro di akhirat, di dunia udah diseksa. Coba kalau kita di dunianya senang, nggak mungkin atuh punya motor tiba pegang ini nggak ada surat-suratnya. Mana bensinnya bocor. Karena doa dari Rama Wikuka dan Aswatama sehat, tak kurang suatu apapun. Rama Wikuka, ada apa Rama panggil Bang Bang Aswatama? Sama ini mah, kalau emang kejadian berhasil menjalanin tugas Raja Astina, keturunan kita bakal jadi kaya raya, moal habis dimakan tujuh turunan. Itu emang tugasnya apaan? Kejadian atau kejadian? Jadi begini, Rama, antara Pandawa dengan Kurawa bakal terjadi perang besar, perang saudara. Diibaratkan orang ngadu ayam mah, Raja Astina udah ngerasa keleh, ngerasa diberi api tuh sebelum terjadinya perang Bratayuda. Makanya Raja Astina kepengen bagaimana caranya jangan apa terjadi perang Bratayuda, mati semuanya, gugur semuanya. Jadi Rama teh disuruh jahat habis. Kita punya ilmu, punya pengebisa. Oh, kalau panggung lurus enak ini. Iya. Bakal paribasa orang belajar ilmu teh gak gampang, kudu rajin puasanya, kudu rajin belajarnya. Sekarang kita udah punya, buat apaan coba kalau kagak nolong diri kita? Jadi bayarannya, bayaran mau udah jangan sekali ditanyain dah. Pokoknya kata Raja Astina, Rama pengen dibayar cara minggu, dibayar cara minggu. Jadi seminggu sekali ganti dibayar. Rama pengen dibayar cara hari, tiap hari dibayar. Nah, Raja Astina teh ah kali Rama pengen dibayar cara jam, tiap jam ditontotin duit. Coba kurang bagaimana enak? Nggak kudu kasbon ini mah, orang-orang teh mah kadang-kadang pengen punya duit kasbon, ntar aja giliran gajian udah gak ada bisa. Tinggal bego. Udah makan di akar. Ya cuman begini Kudarona, Rama teh udah tua, yang namanya umur, kalau umur panjang kalau umur pendek. Rama dulu mak jahat, Rama dulu jadi orang gak bener, kalau udah kayak gini masih kagak bener juga, kapan bener ini coba? Malah Rama udah rencana mau berangkat. Berangkat kemana Rama? Lah kayaknya lain songkok putih. Rama udah pengen bener, makanya Rama kadang-kadang orang-orang pada nggak jalan ke masjid jam 3, Rama udah pergi ke masjid subuh. Isya biar gerimis Rama membungkuk ke masjid. Jumat Rama saking pengen masuk surga, hari Rebo Rama udah pergi.